Tuni Pu Seiyang kasana khen. Pute ho vin abol peh uvin. Tu chalang ho jong. Kachangin. Matan ke pan loi amin, loi gei loi amin. Pung ijat na na kipat hon nai ma? Khuti mat lou bou jong na. Christmas iti, kali 25 hi Christmas in ka gin. 26 hung phat le gol nop langa ka. Me tam da. Vohsa tapal da. Vohsa ga thong ni ngai. Na puk than na cha gani. Ei di nga se suk cha cha ro. Cha roi. Ludo kap ma vang chu ka kap ta le. Amo ja lou en jong, en jong ne da na lai le kati. Tu bang kisei mo ludo kap ma vang chu ne. Cho sisi a hun ho khun boipi le ludo kap da thei le ne. Pu Seiyang apute ven akosa nau tuni nisim 27 December 2025. Agon pi go nau hin tu chalang ho en bola kipei khut chang lai ta hi. Vohsa hi ding, bongsa hi ding. Me tam um ding. Dan deu hi. Amipi kati diu ham ti ham. Tuni program lolhing tah a hin jih uvin, houbung lamkai hin lang, insung mite lang, tute lang, chai kihou insung mi lang, chule tute lang hin lang, jih le vei a hung kun jouse, chule tu le chate ho, tukul, chule insung mi ho, haosa lang hin le, amasan, jana salam kahin pe ahi. Pathen thu kiti vang ahi, custom hi phatah a kitoh lou a le hin. Phatthei bohna hoilam a di ahi thei lou khat ahi. Tulai condition hi, chuche tu nikho hi, hiche tute sunga hi phatthei bohna, maicham semna, vang ahi, anei chehna diu ahi. Vang lam in jot diu ahi, tute ho lou hin. Hiche chu a, patna pa sei lou chu. Jan hi sun kichal kibol ahi. Hiche, maban a hi, kiti le, amasa langa pute ho hi, kalhin lou um di hi. Ajeh chu, pate ho hi, tulai kol le phai a, kiti cheh, kiti kisei. Ale, Manipur context a hi, kol le, kol la hi kisei nom lou hi. Ajeh chu, ihe le na. Ai, ahivang chu, tulai film khat, film ni thom kei le. A Manipur to Burma link film hoi khat ni koi. So hi, a ta ka tina. Future a chu kipan la thei so chu. Ahivang Doctor Lepusei na. Ama hi WKZICM Board President ahi na. Adang jong, society hi mun dang thei tah hi kati nom ahi. Chule keiho lah hi, upa dola kanei hi mi lum lum chu lou. Hung na department te ama hi, hi mun pha khu, haosapu hi. Chule, council hi. Council hi, o ne gin na. Hung na department te. Ama hi. Khut be pi vo. Chule Reverend Chonglhun. Khamante tarang kapan. Ama hi, nahet soh kei diu hin na, amo kei sung mi hin, tang long. An me an tho le na, khut be. Thothanlet loinu, hung thei na kipa min te. Reverend Thanglet. Paongam ni kaum uvin. Khat hi school board pa contract kei mi nei pa hin. Ama hi Paongam part 1 khat part 2. Hung thei kipa min te. Ama hi sung mi. Chule Paongam kati pa pa. Aga ma na hung thei kipa min te ma. Hung thei, hung thei. Aga ma. Be pe bo. Ama hi. Ama hi ka loinu. Poimo pen, hung thei le ni pen. Ama hi Tuilumjang house te chanu hi. Aban le ka jolnu. Chichi hung thei le kipa min te. Chichi ka jolnu hi na. Aban le kin thempu a panpi diu. Kou Seigil. Kou Ungpa. Kou Ungpa ka homa ka homa ka ni le mo ka le hi na. Ki le ka chai ko hi. Kei nu ya. Kei nu chan a pan mang khule na. Ama hi LIC hin Haflong khun posting hin na. LIC na khun hin. Hichu chu hi. Aban le hin, tute lang hin, khat le ni, ka tubul pa, min hu me hu pa min ti. Ama hi, mong ba che hin. Aban le hin, kya? Tucha. Tutupa. Competency. Ka hostel le kihi na. Na ka college hai, assistant professor hi. Kile, lal hung tin no. Ka tu chang le chapa na ma hi. Ne pa hi. Aban le, chanu te jouse hi. Aji te ho hi, ha. Lun. Abon ni khat ding ding mo min thei da ni khat ding ding. Pha lu khat ni chu hung ding mo tu chu si. Tucha group si. Khut be pi vo. Cha don lo chu khut beng ben pong vo. Aga thana ma cha le pong di wa chu na. Alu khat ni chu ni thi min la. Keiho, keiho le hung kile, pisa hung khat no, khat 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 no, ti ti ti. Ti chu, pa ho ma lo hin, le, Din sa tang. Ha? Thangminlin, ka jolpa, hung lo mu. Ka jolpa hi mai. Ang to. Reverend Doctor Joseph Naupa chana, upa Dohun chapa hi. Chule ka tupa Hemkhulal dong. Ni le kipa mi Hemkhulal, ama ka tupa hi. Jo hong dong, jo hong dong. Ama hi Lunminthang, SDO ni hi pa vai na. Chu chu hi tin, Ai piu le, ji pa te le, tu chu hong tu te. Tucha group si. Homa. Hung le, kha le hung ke Homa, Homa. Avai nu, uvei na, hung ke no. Ama hin, ama hin. Kou hat ding loipa Jakhothang, hung le pa min ti. Aban le. Ujamngam, avoi na dang lou hi, dang la ka ve hin, hung kipa min ti. Ujamngam na. Amaho, ji te ho, chirai ji sa em hi. Sim ben sot ding hi na. Aban le, tu hi, tu ho tu, te si lang kan tu, te tu sa ben le, tu ji na. No ho, no, no, ki jo, request ke bo, no me na. No, no, no. Hiche chu hi buna bona se le sot ding hi. Atamjo hi, Sadar Hills a cheng toh, cheng a cheng toh kahi. Langa ho hin, kin ho tamjo kapu hin, chi ko ni se le hi. Ka kin lau tamtah u tin he thim le tang, se lo tuni hi. Tute maicham sempeh na, tute hithi na, na. Kon hin na bang na nei ne diu ti chu tamtah tah ni ka den. Ko ha, ho ding ho la, kum khat ni ni vei ka vei ti chu khat na. Ute jong, ti ha tam khat chu, ka cha dong ji na. Kum khat chu, ka na mi mo ve ka ti nom e. Apa sin che khat ni hi mo ti chu. Ka mi mo nam khat la, ute ka ti nom, mi he tin vin, ute ha mo na. Ti chu hi tu ni na ta ki se khat ti chu hin tin. Ka sei ve nom le ka ute jong sei na ai tin na. Ute pha na. Ute chu kei pha tin. Jo le, sei be ten le, hung kigel kit ding. Nangma Pakai na Pathen thu, thua nanun jing uva, chingthei tah a tunia keiman nangho kathupeh chengse hi aboncha boldoh tei ding naguhna ahile, Pakai na Pathen in leiset namtin vaipi jouse sanga nachoisang ding ahi. Hitia hi nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai poupou ahile, phattheina hijat hin nahin phah a naguh hel ding ahi. Khopi sunga jong nangma phattheiboh nachan khah a, lou jao lah jenga jong nangma phattheiboh nachan ding ahi. Nacha nanao jong phattheiboh chang intin, naleiset ga jong phattheiboh chang ding, nagancha jong achilhah phatthei changa phatthei ding, nagancha jong phatthei changa hung pung jal ding, chule nakelngoi te jong phatthei changa um diu ahi. Napaipeh jong phatthei chang ding, nachangbong koina jong phatthei chang ding ahi. Navailhun teng jongle phatthei changin natin, navaikon teng jongle phatthei nachan ding ahi. Pathen in athu isim doh phatthei boh keu hen lang. Tuni hin sei ngai a, Pathen thu ngai ho phatthei achan ding dan ho isim doh uvin. Tuni hin keiho pute in jong phatthei hi kathumpi theina ve hijongle, phatthei hin pe ding hi Pathen ahi bouvin. Hijeh chun Pathen in phatthei ibohna diuva hi Pathen thusei ingai diu, Pathen lungdei a ium diu ahi. Athumpi dingte hihen lang, athumpi ho hijongle, hiche chunga hi, tua hilaiya Pathen thusei nangai poupou ahile, hitobang phattheina chom chom tampi tah ahin sei. Khopi sung, nakhopi sung jong phatthei chang ding, nalou jao ho jong phatthei chang ding, nacha nanao ho jong phatthei chang ding, naleiset jong chukit le nagancha ho jong, nachangbong koina jong, napaipeh na jong, napaipeh jong phatthei chang ding, navaikon navailhun geiya phatthei nachan diu ahi ti hi Pathen thu ahin. Tunin keiho ahung kon ho kahiuvin, chukit le tute ho ahiuvin. Hiche Pathen thu hi itahsan pouve tina ahipouvin. Hijeh chun eiho Christian te tahsan chate a dinga Pathen hin ipi asei ham, ipi bol in ati ham, ipi tong in ati ham ti pa hi tunin iseidoh nom uvin. Tarik 25, itupau chu son le pah neilou ahi. Hijongle adang hoa konin son le pah tampi tah Pathen in phatthei eiboh uvin aumin. Hiche ho a dinga, hiche ho phatthei chan, achan theina diuva tuni hin ibol thei sun u pute hon amaho a dinga phatthei thumpi diu chu eiho tunia kahung kon lou ahi toh kilhon a. Tunin pute ho jousen jong nalunggil uvin tunia ininu son le pah ho jouse athisa ho hita hen lang, tua itute niu numei ni adam nalaiyin, amani a kona son le pah ahin, chukit le pasal a kona hin, hiche ho jouse Pathen phatthei boh chan theina diuva hi tunia taona ineipi ding u. Mi dom ngen ne. Dom jangai. Mi dom jangai, son le pah ho sese, tunia hilai khotol a um ho, insung mi um sese langa hin hung dingdoh ngen le chun. Mi hung kikhom jong ne kihe uvin te. Lang ding. Khuti le hoi che de hong. Lang ding. Ken ka he pouvin, um sese nabon in chalanga hin hung kigol doh uvin lang. Upa pu in taona jong nei in tin chule keiho chengin jong che bebe kan bol lou le pha ding ham ti chu ahi e. Pa me hung ting soh kei uvin lang, upa pu in ti jong insung mi jouse thalheng in Pathen kom phattheibohna nei in tin, jole hon jong che be na bol le hon phan ti. Amen. tu. Van le leiset le sunga thil jouse sema keiho jouse leiset a hi jing lou ham ka Pa Pathen. Ka lennau vannoi leiset boina muna leng hin jongle tunin nangin phat pha dang nei peuvin. Tunin Pakai phat chesa ho ka ngaito uvin. Athi amang tute ho tamtah in um ta jongle Pakai Pathen tunin adamlai cheng ho toh tunia, tuni tu thei a, na lungsetna nei chan jal a na kom kipa thu seina min theng kahin thangvah e. Pakai Pathen, ka kipah uve tunin. Thina manna chung hijongle Pakai nangin phat pha nei peuvin. Adeh in ka niu Damjangai son le pa ho. Um talou ijat ham khat in um ta jongle Pakai tuni hin. Tute ho. Tuni chan geiyin mi tamtah Pakai dam a na koi a, athi thi hen lang amang mang ta jongle Pakai damchang ho toh Pakai tunia, nangin phat pha nei peuva. Ahi deh a Pakai tuni hin, tute ho, na umpi na toh kilhonin, tunin pute hon bol thei masa na hi jong lang Pakai. Tute ho lungsetna le ngailutna jal in Pakai. Achesa, achesa hita jongle Pakai tuhin phatthei lamkaina noiya. Tunin insung mi ho, mi phabep toh Pakai hiche matia. So ka khu ahi Pakai Pathen tunin, ka tute tunia phatthei boh ding le vangphat thei ding a phat pha nei peh toh kilhon tuni hin Pakai. Umlou ijat ham khat um ta jongle um ho. Tuni hin se ka mai a hin ahung ding uvin Pakai Pathen. Tapon hoilai mun a ipi kithi ham Moreh langa ana cheng ahi nama hi. Moreh langa, Naga gal lai ham, khatna Japan gal lai ham kahe tapon em ama ana thina hi. Abana, ama hin, kapu Sungkhulun hin chapa khat le chanu thum anei. Achanu te ho hi, ni Moreh a umin, aji nei. Khat hi tutu hin Shillong langa aumin, phaiya Haokip Veng a ana cheng ahin. Amaho thum ahin, achapa hi kapa Lallenthang hi, ama jong hi ana um kit tapon. Kapa Lallenthang hin chanu khat le chapa khat anei in, achanu alennu hi janei tan. Achapa hi kum 24, 25 ho hi ding ahin, ahin vangset pen ama hi apao mo kiti le aham thei lou. Eini sei lou chu ahet soh kei ama thusei hin eihon. Kum 2 kum 3 beh imukhompi lou le kihe thei lou ho khat khun aumin. Pasal sagi lah a atahpen chu keipa ahin, kapa Sangkhulal, ama hi 2006 ham, 7 ham, 2005 kum hi, 2005 kum in ama hin eina dalha uvin. Abana kapa Thingkhothang ahin, tukum June tarik 30 a eina dalha u, hiche lai muna eina koidoh chu kapa Thingkhothang ahin. Abana kapa Thingkhulun, ama hi 2007 ham 8 ham. Hile kilom in kapa Thingkhulun, kapa Thingkhothang toh ana pengkhom chu kapa Thingkhulun ahin, ama ana um pon. Abana, kapa Thangmang, khatvei hung ding le kapa minte kapa Mang. Chu kapa Thangmang ahin, kapa te lah a dinga, ali channa. Tutua hi, achunga ho sese kapa te ho khat cha um tapon. Kapa ama hi kanei uvin, abana kapa Sahkholen. Kapa Sahkholen masanga kapa Jangkhohou. Ama hi 2000 kum in Kangpokpi langa. Ama hi, MC a ana pang ahin, ama 2000 kum chun, eina dalha uvin Kangpokpi Mission Cemetery a kivui ahin. Abana kapa Sahkholen, ama hi Scotland a chengin, ama hi boina jeh a hung thei lou hintin. Abana aneopen kapa te lah a sagina, kapa Lenjamang hi tutu hin Delhi a aumin, ama jong hung doh thei pon. Hichan chu tutua dinga kapa te ho ahi. Keiho insung hi timai lang kavang u ase. Pasal tamtah, kapu te hon, kisonpi tah a ana nei u kapa te ho pasal sagi hi. Pathen thilgon jong hintin, ahung kitol, ahung kitol in, tuhin thum bou seh kanei tauvin. Hin, ama in kapu, kapu Sungkhulun in joh a kasei bang chun, masang lai peh in, kahet kit lou le, Mizo gal iti tiu chu hile kilom in, hiche lai a chu ana thi ahi, kapu Sungkhulun in kapu, kapu Seijang hi, amit mo bel bel vang a chu insunga mipa, mipu a kana nei u ahi, hempi na kana nei u ahi jeh in, ama kin le dong a man thei kahi hijongle, lungmonna chu ana kinei ahin. Ajeh chu hepu ti ding ana kinei ahin. Kapa te hon jong hepa ti ding ana nei ahi. Hijongle tuhin, amani dalhah phat u hin, atute hon jong hepu ti ding jong kanei tapon, insunga hin, kalung athom hao lheh in, hijongle tuni hin, pute ho tamtah namel u kamu ahile kalung alen e ti chu, kahin seidoh ahin tin, kapa mang kahin dindohsah toh kilhon in keiho insung mite ho jong khat khat in hin dindohsah ing katin, adingdoh thei thei. Kapa Thangmang jong in kadindohsah tan, abana kapu Jampao khatvei hung dingdoh le kapa um inte. Kapu Jampao hi, keiho dinga kapu ahin, kapa te ho dinga apao ahin, ahinla, insung eiho custom iti diu ham pindoh la hi, ama hi kapu Tonso naopa cha ahi, jeh a chu, chulai ngaicha kachen u toh ahile, keiho hi, akikhen theilou ding mong jong kahiuvin, pu le pa, insung kinim a jouse ahi, kapu Sothong in eina dalhah masang uva pat a ama hi insunga kin le dang jouse a kana man u ahi ti chu, pute ho het dinga kahin phondoh ahin tin, abana, kapu Seijang apenpi, injo a kasei, kapu Sothong, kapu Sumkholun, kapu Seijang, amaho thum toh hin numei ni apeng khom in, kani Hatkhoning khatvei hung dingdoh le phante. Hung ding o. Hiche kapu Seijang penpi, kani Hatkhoning ama jong hin nungah a hinkho mang ahin. Abana, kani Lhunkhoning hi ahile, ama jong hi phai a ana cheng ahin, Meitei gal jeh in Kangpokpi langa aumin ama jong ahin del thei poi, ti toh chun ana heu hitin, abana, keiho insunga tutua aum dinga hi chulai khosunga, pasal langa, kanao Minlal, Thongminlal, khatvei hung ding le phante. Ama hi kapa Thingkhothang chapa anina pa ahin, a upa Simeon jong ahung thei pon tuni hin, ama hi aneo jo ahin, Pa Thingkhothang chate pasal ni lah a aneo pa ahin, abana, Doukhansem hung ding le phante. Hiche Doukhansem hi ahile, kei noiya kapa Saikholal chilhah hi pasal thum kahiuvin khat Bangalore a aumin, ama ahung thei pon. Alenpen chu ahile kei kahitan, kei hi, kamin hi ahile, Sothong Thongjathang ahi, chu khu, kanao toh ahung ding chu hile Doukhansem ahin, kei noiya ahin, ama noiya aneopen pa hi Bangalore a um ahi. Abana kanu te ho, khat khat in hin dindohsah kit ing katin. Amasapen in, kapu Thanglet jong um nalai, kapu Thanglet khatvei hung ding le phante. Kapu Thanglet hi, ajo a hung ding kapu Jampao noiya ahin, abana kapu Hehem, kapu Jangkhohem, hung hilou. Ama khu, aneopen vang hipon, kapu Jampao, amaho, kapu te ho sese, amaho kisonpina ahi tua hi, Matiyang a hi um kahiuve, ti chu kahin seidoh ahin tin. Abana kanu te ho, amasapen a dingin, keinu, kanu Niamthennei, ama hi, kei penna nu ahin, abana, kanu Lhing hi hung lou pi na. Kanu Lhing le kanu Pari hi ahung lhon poi. Kanu Kimneo. Ding ta. Kanu Kimneo hi kapa Thingkholun loinu ahin. Abana kanu Hoinu. Chenjo a langa kahin dinsah kapa Thangmang loinu ahin. Abana adang ho hi khatcha ahung pon, nu hi tampi tah kanei u ahin, khatcha ahung pon. Kanite ho hin dinsah kit ing katin, kapu Sothong chate aum sese bou hin dinsah ing katin. Amasapen in kani Ngaijahat. Ama hi kapu Sothong chate lah dinga atahpen ahi. Abana kani Ngaihoi ahung pon, kani Mongkhonung ahung tapon, kani Tinnu, kani Tinnu toh, amani bou hi ahung lhon hile kilom in, adang ho sese hi gamdang a mi thum aumin, mun dang a jing e, gam dang a jing e, hi mi thum ahin, khat hi Singngat Thadou veng langa kin a um jeh a hung thei lou ahi. Hicheng chu introduce kan bol na tabang a, kei khat kan seidoh. Insung chanchin themkhat kan seidoh hung hin tin. Abana hin, tunia pute ho, ni ngailut jal uva putute ho phatthei ni boh nau, keiho jong ka kipa nau vetsahna in, thilpeh neocha cha kan hi nom uvin, ka nute hon hin ladoh uvin lang. Hin kou peng katin, kan kou doh doh hi, ka nute hon kou hin silpeh doh thu thu uvin lang. Nai lang hi jong le kho hi. Amasapen in Pu Ngamjathang. Ning lang a khun, okay. Abana Pu Ngamkhule. Abana Pu Limminlal. Pe. Pe yang le chan. La pe yang. Abana Pa Mangjahao. Mangjakai. Mani. Lo ho chin lo le bel chunga thum kai. Abana Pu Niagin. Abana Pu Reverend Thangkholet. Ajinu la pio. Lang ding lo. Abana Pu Lunkholal. Ya, khat kikhin. Kikhin jal. Abana Pu Thangminlen Jolpa. Thangminlen. Pu Thangminlen Jolpa. Am la che la che koi pe kom te. Abana Pu S Letkhosei Bepa. Bepa. Neo khat kikhin vo. Hichan chu hitin Phailen le Houlenphai a um ho sese hi apon in hiche lai a hin hin pe tho tauving katin. Ahung lou diu kagingchai. Amaho sese hi. Apon in choipeh tho tauvin lang. Abana pute ho adin pet na hi jeh in, kapu Sothong kin a jong imacha kana bol jou pouvin, kapu Sumkholun kin a jong imacha kana bol jou pouvin, tu chunga kapu Seijang kin a hin pute hon ngailut jal a maicham hung sempeh u le, kapute ho sese mel a namu uvin pute ho, amang thei lou dingin natute hovin belkang khat cha hi hung le kahin pe nom uvin hiche hi. Akoi dinga lom khat in nachin peh uva, khonung khoma le hiche namu chan uva hi, katute ho, natute ho, nahin geldoh jing diuvin, tina kahin nei in, kapa Thangmang hung le phante. Sangkom hale chu nang. Nang ni chun sangkom hale lim ka kap me, boi ngai le. Photo nal tah ka khat nei. Kap, camera nei u sin kap vo chi. Okay. Hiche chu hin tin. Bel sung chu koi pi. Che tunia hung lou ho sese chu amin jong kan phongdoh tapoi. Chu sese khu. Athot thei dan dan a pute hon nei thotpi diu, nei kipe diu hin tin. Thusei them jong kahi lou jeh in, kan sei chom chi mai thei ahin, hichan kan seidoh na chun, seikhel, seival aum a jongle kingaidam u hitin, abana kapa ahin, kapute ho ahin, ahoulim nom aum ding kagingchan, kapate ho insung mite phat ahi jeh in kapa le kapute ho phat hung kipe son uvin katin, kei seinom hichan chu hitante, kakipah e. Mo hi, ka khun mu a sa ve, ni khat hing di dia jo ve, mo um lo mi. Ani sa ge na hi sung chunga tu mi ke ke. All a ba ba ge. Hung dam mo le i te di tam ti jong chu kilunggim ding. Ahinla Pathen a lungset behseh jeng. Avang lou ha behseh jeng. Tarik 14 ni ahi. Houbung a nehkhom bol a ti ahin. Tuni langa hi, anehkhom, en jong hin namen talou a, ahung kile in a um ahi. Anaonu hin, Halkhuni hin, en ne ro ti ahi. Ne, aneh lou tale kilom e. Amasapen in damna le phat pha eipeh uva, aum talou, Pa Seijang apenna nu, Pi Domjangai, hung kondohna te ho, hiche ngailut, ankong ti ding ham, kosa ankong ti ding ham. Lunggel a ahin nei sa pa. Pi nei pi masa pi nu ve. Chule, hiche thilpha nabolna chunga hin, in nikho hung lai tum se. Kakipana salam kahin pe. Pute thusei houlim kangai in, kagel in, ikinai nau, kidam lhah nau, haso kei in, kagel dan in, Pa Seijang in, eina mo lam limsan ni ko. Ei Kukite chonna dol a, atahsa vuilim theina dinga, sakeng nung khai jong chu aphajah tai kati. Hiche khel a jong khankho nunkho nahin nei kit uva, hitobang thilpha nabol u hi, hitobang a vangpha tute nahi tauvem ti hi, tute kigeldoh diuvin kaseidoh nomin, ipu ipateu janin jang kahin houlim tai. Chon dan, khan dan, chuchu hin gel sei tapon kati. Hitobang khankho nunkho, ipute ipaten eidalhahpi a, ibol thei lai chan uva, itohdoh lai chan uva, Pathen natong kahe ti pa hi, akoi jousen ikigeldoh diuvin kati nom kit e. Tunia hilai muna, tute lam hihen lang, tute lam hile jongle, program gel a hung jouse chunga, jouse uva kipa thu kahin pongin ahi. Chule, tunia, in nei lam hihen lang, ahung vaikon lam hijongle, tunvai a in eipanpeh u chanute ho le ajite ho jouse chunga kipa thu kahin pongin. Tumasanga pute hihen lang, tute hijongle, ibol khel, ibol lhinglel jouseu tuni maicham a hin koi lhaute ti chu, tute lang hihen lang, pute lang hijongle, kahin tepna hintin, phat jong vaigei jep tan, seinom tamtah um jongle, hichan chun hin ngang katin. Tuni nikho a pute in atui le atuilou thil chom hi in, tute ngailutna jal a enkong hung kisem hi, ineh soh kei diu, i um soh kei diu ahi ti chu, kipa thuseina achaina kahin sei intin, seikhel, seival aum le Pathen min kingaidam ute, kakipah e. Dinga jong hin, hiti kaneh kachah kadoh heh uva, ka Pathen dammona thei, oinatna thei, dammona thei, thil jouse Jesu min in kasei tengin. Jesu min in kasei tengin, Jesu min in kasei tengin. Anei jouse dingin tahsa damthei phattheina nei tahen. Anei jouse dingin tahsa damthei phattheina nei tahen. Ka Pathen, ka nehna chung uva jong le pa damna, ka chan ka tu ka noina, damthei phattheina ka nei ding hi jouse hi, na kot thenga lhan panpi nangin. Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina ka tum ka tao ahi. Amen. An ne pha. An ne kipan tai. An ne lang ka khal khop mai ma khu. Khao je, khao je, khao je, khao je. Langa hin bo. Video kila de dei behseh a kikap ni. Ka kap pen hi ka kap chai ta che. Atu chunga hi videographer ni ba sa jeng choi a thu de. Bu me, bu me.